azul fell-awen. Dagi akken i d-kecmeɣ abrid imezdurar si lǧiha usawen, yeɛni ad d-kecmeɣ s Agni Ameqqran. Yiwen n lkram, yiwet n tesmeḍ amzun-is. Ṣṣut n yefrax, rnu mazal tagnawt ur d-yecriq ara yiṭij, ur tt-id-iḥuz ara. Ncallah deg-s ad nekcem ar s imezdurar. Ihi ad ken-ǧǧeɣ ad twalim Agni Ameqqran. Xaylet-d kan ay atmaten, lestad-agi ma xemmen-as lṭarṭu. Ad s-txedmem une bordure d ṭarṭu, amek ad d-yeffeɣ? Lɛebd ad d-yasen ar dagi i wakken ad iqeṣṣer ddabex, neɣ ad d-yas ad yexdem sport da, di l'altitude, ad k-yenfeɛ mliḥ, mliḥ ṣṣeḥḥa. Bon, la piste-agi, c'est la première fois ttɛeddiɣ. Ẓriɣ belli ad ffɣeɣ directement ar Tala Lḥeqq. Mais ḥsab ccufa, aql-i ad ffɣeɣ s axxam. Waqila yezmer lḥal ad ffɣeɣ akessar. Ata. Neffeɣ d akessar. Gar Tala Lḥeqq akked lǧiha-nni n lka. Wagi d axxam aqdim. Axxam aqdim, amek yettwabna. Dagi d axxam aqdim. Dagi, kkiɣ si la piste-agi, c'est la première fois tt-id-ɛeddiɣ. Ata. Tura ad tt-netbeɛ. Ata. Ata. Ziɣ tesɛa yiwet n tebriṭ sufella-agi. Ad ɛeddiɣ. Ha-tt sani d-neffeɣ. Neffeɣ directement s abrid. Mačči d abrid ameqqran, walakin d abrid gar yexxamen. Bon, un lieu magnifique à visiter. Tagi d la piste i d-ikecmen syin akin seg Agni Ameqqran. Mbeɛd ɛeddaɣ-d nekkini une piste étroite teḍyeq, i wakken ad d-ffɣeɣ ɣer din. C'est la première fois d-ɛeddiɣ tazniqt-agi, mais tessufeɣ-iyi-d s abrid-agi ameqqran. Lǧiha-nni usawen qqaren-as Tala n Lḥeqq. Mais ma tebɛeɣ abrid-agi n wadda, wagi abrid-agi n wadda, ad ffɣeɣ directement ɣer lka, yeɛni ar tlemmast n taddart. Lḥaǧa i walaɣ d tajdiṭ dagi, mačči ɣef wakken i d-tɛedda. Yeɛni abrid-agi yessufuɣen akka ɣer Tala n Lḥeqq. Mara d-tekkiḍ si lǧiha-agi, mara d-tekkiḍ akka si lǧiha-agi n lka. Walit belli swesɛen. Swesɛen mliḥ abrid-agi. Muqel acḥal i yeswesɛ. Zik, d tabriṭ umerkub. Ass-agi ad tɛeddi ṭumubil deg wamyun. Lḥaǧa lɛali mliḥ mliḥ. Lɛebd ay yeǧǧan si lḥeqq-is, d wayeḍ yettiwsiɛ. Akka, nettaram ncallah kan ad tebɛen akk tudrin akka, iman d acu ay yilin, akken ttiwsiɛen iberdan i ttiwsiɛen wulawen. D aya i k-d-iniɣ. Hata. Tagi d tala. Lḥaǧa yessefraḥ. Ma twaliḍ akkagi, lɛibad ad swesɛen, tuɣal-d tudert ar taddart. Ad tɛicem yid-i une expérience amzun-itt. Hata. Wagi axxam n laṣel, muqel s zik amek bennun. Bon, tagi la salle de consultation, zik, tout abandonné. Muqel amek i tuɣal, ma sha Allah. Même sɛan un tableau numérique dihin akkin, ḥaǧa lɛali. Ma tesɛiḍ une salle de consultation di taddart, yella lakul, dinna, même widak ibeɛden, ad uɣalen ad ttasen ar dagi, ad uɣalen s ixxamen-nsen. Lḥaǧa i nettmenni, lḥaǧa i nettaram, ncallah. Abrid-agi daɣen swesɛen-t. Allah ibarek. Zik ikabuṣi akk. Mi tura mi sɛeddan fell-as arulu, sɛeddan fell-as, compactin-t mliḥ mliḥ. Muqel amek i yeddez, amek i d-yeffeɣ lɛali-s. Axxam-agi daɣen d axxam aqdim. Juste iɣum s lkrifisaj. Meɛna akk ad yeqcer, ad d-iban weẓru, elle va donner yiwet n tmuɣli igerrzen. Atni wagi d arrac imezdurar. Isem-ik keččini? Ǧuba. I keččini? Wail. Yusef. Allah ibarek. Arwaḥ, arwaḥ, arwaḥ taqcict, arwaḥ ad tagadeḍ. Atan taqcict-in terwel. Atan muqel-d xali Ɛacur dagi, yettekkes lexrif. Muqel Allah ibarek, lexrif imezdurar, amzun-it. Ata d azeggaɣ. Tura s ad nruḥ s amezyaf, aman semmḍen. Ad nečč cwiṭaḥ. Akka. Adrar-ihin i d-iqublen akka, qqaren-as Terga Urumi. Dihin akin lɣir n Tɣurfet, lǧiha n Tewkact, iberdan akk ad tessufɣeḍ, dihin akin ad tessufɣeḍ s anga i k-yeɛǧeb. Ḥemza parce que yettak facture. Slimane atan ikemmel akk wadi. Ḥemza, ha-tt-in iqadimen-agi. Ḥemza, ay ɛic. Amek yeɛni, asma. Ḥbes, ḥbes, ḥbes tura, ḥbes, ḥbes, ḥbes. Dagi aql-aɣ di lmanaj n taddart Imezdurar. Atan en travaux, Allah ibarek. Arrac imecṭaḥ, atan leɛben tijeɛluluqt deg dis umezyaf. Tagi mačči la surprise tamecṭuḥt, walit la surprise tameqqrant. Un grand tableau, la JSK. Akk. Tɛeqlem-ten akk. Irgazen i yemmuten fell-asen yeɛfu Rebbi, d widak i d-yeǧǧan isem di la JSK. Ass-agi, un grand poster, xelden dagi deg umezyaf. Axeddim igerrzen, ifassen i ixedmen axeddim-agi, Allah ibarek, wenɛen.